Samsdes, de véierte Juni, huet zu Esch den drëtten Gymnastics stattfonnt. Ech war mer dat mol ukucken. Mat iwwer 70 Turnerinne war de Gymnastics gutt vertrueden. D'Meedecher hunn a verschidde Kategorien no Alter geturnt, Jorgäng 1996 bis 2002, souwéi an der Open-Kategorie an als Team. Den Gymnastics ass virun allem en internationale Match, wou déi lëtzebuergesch Meedecher sech mat auslänneschen Turnerinne moosse kënnen. Länner wéi d'Schwäiz, Norwegen, Éisträich, Slowakei, Belsch, Holland oder Kroatien hunn un dësem Match deelgeholl. Aus Lëtzebuerger Siicht konnt et dann och net besser lafen. An der Open-Kategorie gewënnt d'Lëtzebuergerin Mara Kimmel virun der däitscher Turnerin Stéphanie Dittert an der Lëtzebuergerin Aline Berna. D'FL Gym gewënnt mat 90,9350 Punkte virun den Ekippen aus der Schwäiz an aus Éisträich.